gatos y los perros tienen sus necesidades nutricionales tanto a nivel de macronutrientes como micro, ¿vale? En casa, cuando hacemos sin orientación, depende de cómo lo hacemos, se ve afectado sobre todo la cantidad de micronutrientes. En las dietas comerciales, por ejemplo, en los pinzos, en las croquetas, como son conocidas, sí que tiene, por ejemplo, una ventaja, que es la cantidad de micronutrientes, justamente, está a niveles equilibrados, ¿vale? Porque está estudiado por especialistas. Sí, un ejemplo muy típico de dieta casera sin orientación de un profesional es el arroz con pollo, que todos, o sea, o la mayoría de las personas algún día, por probar la alimentación natural o por dar algo más casero y natural, se hace el arroz con pollo. Es una dieta que sí tiene deficiencia nutricional, ofreciendo una dieta baja en grasa, que incluso estamos hablando de un macronutriente y que es esencial para perros y gatos. ¿Por qué? Porque la grasa es la fuente de energía principal para los carnívoros. Sí, la dieta BARF, que es la dieta cruda, ahora podemos tener bastante información sobre ella, ¿vale? Que es la dieta que más recomendamos. Y es la que más se acerca a la naturaleza de un perro o un gato, como si es la que se acerca más a su dieta ancestral, ¿vale? Cuando hacemos una dieta estándar que está padronizada, no conseguimos acercar al máximo al individuo. Cada individuo tiene sus necesidades. Un perro, por ejemplo, puede ser muy diferente del otro, sobre todo cuando hablamos de razas, del porte, de actividad física, la parte emocional, si tiene algo de ansiedad, si es muy tranquilo, más bien es un perro muy inactivo, ¿vale? Son cosas que es muy importante tener en cuenta a la hora de formular una dieta, porque sí que algunos nutrientes en este sentido los podemos modificar y hacerlo de manera más personalizada. E incluso en animales que tienen ya alguna patología, podemos optimizar sobre todo lo que son micronutrientes o grasas antiinflamatorias para actuar a un nivel más adecuado, incluso a nivel de tratamiento a una patología.